Чӑваш Енри ветерансем тӗнче шайӗнче палӑрнӑ. Турци ҫӗршывӗнчи Анталия хулинче иртнӗ футбол ӑмӑртӑвӗнче вӗсем кӗмӗл медальсем ҫӗнсе илнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Кунта пуҫтарӑннисене шурсухалсем теме чӗлхе ҫаврӑнаймасть. Ҫулӗсем пур пулин те хӑйсен хастарлӑхӗпе чылай ҫамрӑкран ирттереҫҫӗ. Тӗнче шайӗнчи ветерансен чемпионатне кӑҫал футболистсем пуҫласа хутшӑннӑ. Тӳрех иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илнӗ. Мала тухнине ӗненес те килмест теҫҫӗ вӗсем. Ҫитӗнӳ вӑрттӑнлӑхне вара ӗҫе юратса тунинче кураҫҫӗ. Пире интересно пӗр-пӗринпе выляма. И пирте ачалӑх халь те пӗтмест. Ҫак футбола юратнипе 50 урлӑ каҫсан та тухса чупан, савӑнан, 60 урлӑ каҫнисем те пирӗн выляҫҫӗ. Ҫавӑнпа пирӗн еще, мӗнле каламалла, умра пирӗн тӗллевсем нумай-ха. Эпир 60 урлӑ каҫсан та вылясшӑн, 70 ҫитсен те вылясшӑн-ха. Ушкӑнра 27-н. Эрнере икӗ хутчен вӗсем пӗрле пуҫтарӑнса ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетеҫҫӗ, хӑйсен ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Кунта ӑнсӑртран лекнӗ ҫын ҫук, вӗсем пурте футбола, сывӑ пурнӑҫа кӑмӑллаҫҫӗ. Час-часах ҫамрӑксемпе туслӑх вӑййи ирттереҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑ тӗрлӗ ӑрури ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме май парать те. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Павел Иритков.